Ya, hari ini ada dua yang spesial. Heute gibt es zwei besondere Dinge. Satu Muttertag. Das eine ist heute Muttertag. Hari ini mama-mama jadi ratu sehari. Heute sind die Mütter Königin für einen Tag. Siapa yang suaminya belum masakin istrinya? Welcher Ehemann hat noch nicht für seine Frau gekocht heute? Tidak boleh diajak ke restoran, harus masak. Ihr könnt sie nicht ins Restaurant einladen, ihr müsst kochen. Setuju suami-suami? Stimmt ihr zu, Männer? Ehemänner? Ya. Ja. Jangan-jangan masakan istri nggak enak. Jangan-jangan masakan istri nggak enak. Vielleicht. Itu diajak ke restoran, nggak masak di rumah. Vielleicht ist das Essen nicht so genießbar, deswegen geht man doch lieber ins Restaurant. Ya. Yang kedua, Und das Zweite, kita dihadiri wakil pemerintah negara kita, wir haben die Stellvertretung Dubes Republik Indonesia untuk negara Austria, Bapak Siombing bersama istri. Wir haben die Gäste aus Pak Dubes, Es ist eine Ehre, dass ihr da seid. ternyata kami sudah pernah ketemu, cuma saya lupa 10 tahun yang lalu. Und wir sind uns schon mal begegnet, aber vor 10 Jahren. Ingat ya acara yang dia Pak? Judulnya apa? Wobisdu. Wobisdu. Ja, vor 10 Jahren. Itu ya. Über 10 Jahre, glaube ich. Du warst noch jung. Ich war noch jung. Ya, puji Tuhan kita mau belajar firman Tuhan. Und wir möchten jetzt zusammen das Wort Gottes lernen. Ya, yang ikuti di rumah tadi ada yang tanya, ini di mana? Die draußen haben gefragt, wo ist das hier? Kan ada di kota Munich atau München di Jerman bagian selatan. Wir sind in Süddeutschland, in München, Ya, gereja ini gereja Indonesia, in einer indonesischen Gemeinde, didirikan bulan Juli tahun 90. geöffnet im Juli 1990. Ya, jadi sudah cukup lama. Puji Tuhan. Gott sei Dank. Yang hebat lagi, Und was noch außergewöhnlicher ist, saya itu ke Jerman sejak tahun 81. ich komme nach Deutschland seit 81. Jadi sampai hari ini sudah berapa puluh tahun. Und bis heute sind es wie viele Jahre? Baru hari ini ketemu seorang dari salah satu suku di Indonesia, Und heute haben wir das erste Mal jemanden hier in Deutschland getroffen, aus Indonesien, Dayak Tonyoy. der Joel. von dieser Berdiri dong ya. Stamm kommt. Joel. Nah, saudara harus tahu. Seperti suku Tapanuli atau Batak. Wie die anderen Volksstämme Ada banyak suku lagi. gibt es noch sehr, sehr viele andere Volksstämme in Indonesien. Contohnya Toba. Zum Beispiel Toba. Toba dibagi lagi. Und das wird auch nochmal Ada unterteilt. Toba Samosir, ada Toba apa, ada Mandailing, ada Papahan, ada Dairi, banyak lagi, ada Karo. Es gibt all diese Volksstämme hier. Nah, begitu pula Jawa. Jawa dibagi lagi, saudara. Und so ist es auch auf Java. Das wird auch wieder unterteilt. Ada Jawa Solo, ada Jawa Tengger, ada Jawa Osing, ada Jawa Banyumas, ada Jawa, banyak lagi sudah pokoknya begitu ya. Ganz, ganz viele. Nah, begitu pula Maluku. Und so auch Maluku. Kita harus tahu Maluku dari pulau mana. Wir müssen wissen, Maluku. Bahasanya itu beda-beda. Es gibt viele verschiedene Sprachen dort. Begitu pula Dayak. Und so auch in Dayak. Kalau kita punya budaya harus tahu Dayak dari mana. Wir müssen wissen, wo das herkommt. Kalimantan Barat contohnya. Das ist aus Borneo, das ist aus West. Ya. Itu ada belasan subetnis suku Dayak di bagian barat Kalimantan. Es gibt zig verschiedene Volksstämme in West-Borneo. Belum lagi yang Kalimantan Utara. Noch nicht einen gibt es hier im Norden. Nah, Joel ini Kalimantan Timur. Und Joel kommt aus dem Osten von Joel. Di bagian selatan tengah Sungai Mahakam. Und das eher im südlichen Teil beim Fluss Mahakam. Nah, di daerah dia juga ada 4 suku lagi yang dibagi. Und dort, wo er herkommt, werden es nochmal 4 Volksstämme. Yang Tonyoy. Er ist von Tonyoy. Nah, Tonyoy ini satu suku yang paling unik. Das ist ein sehr einzigartiges Volk. Satu-satunya bahasa di Indonesia Die einzige Sprache in Indonesien. yang ada huruf akhir itu Q. Das Aneh bukan? Das Wort hat mit dem Endbuchstaben Q. Nggak ada bahasa lain yang akhir hurufnya Q seperti bahasa mereka. Gibt keine andere Sprache in Indonesien, wo es Wörter gibt mit dem Endbuchstaben Q. Seperti Jerman ada huruf mati sampai 4 di Jerman ini, bukan? So gibt es in Deutschland 4 Endbuchstaben. Huruf mati kan ada 4 ya nggak salah ya. 3 atau 4? Yang bahasa Jerman. 5 enggak lah. 4 kali banyak. 5 bacanya kayak apa nanti mati semua. 4.
Nah, di suku mereka ada 2 huruf mati. Und bei ihnen gibt es 2 Huruf mati apa ya? stumme Laute. Ya, Stumme Laute. Ya, oke begitu. Contoh, orang Tonggol bilang malam Johnny sagt dann zum Beispiel am Abend. itu gelap. Also, Ya, jadi PM di belakangnya. also so 2 Konsonanten haben. Coba kamu mesti ngajar ini. Mereka kalau bilang makan itu kuman. Wenn sie sagen, sprechen sie. Kuman. Iya. Nah, itu suku mereka. Das ist ihr Volksstamm. Ada orang Nias di sini? Nias. Ist jemand aus Nias hier? Nah, orang Jerman paling berpengaruh untuk Kepulauan Nias. Die Deutschen, sie haben eine Verbindung mit den Inseln Nias. Nias ini suku yang unik lagi. Und hier gibt es auch einzigartige Völker. Seluruh bahasa mereka nggak ada huruf mati. Und sie haben keine stummen Laute in ihrer Sprache. Bayangkan. Jadi saudara cari di Google, Nias itu nggak ada huruf matinya. Semua kalimat itu diakhiri huruf hidup. Das könnt ihr googeln. Keren bukan? Maka itu saudara harus bangga jadi orang Indonesia. Also müssen wir stolz drauf sein, Indonesia zu sein. Lu bangga nggak jadi orang Saya juga. Indonesia? Satu-satunya bangsa di dunia Das einzige Volk, yang mempunyai begitu banyak bahasa. das so viele Sprachen hat. Tidak ada negara lain yang bisa mengalahkan bahasa-bahasa suku di Indonesia. Kein anderes Land kann diese ganzen Volkssprachen, hat so viele Volkssprachen in Indonesien. Maka itu dalam pencetakan Alkitab. Und in der Bibelübersetzung, Oh ya, tolong bagian Asyir di depan sini masih ada. Siapa? hier vorne ist auch noch Platz. Suruh maju sini. Ya. Vorne ist auch noch Platz. Ayo, masih banyak tempat di sini. Jangan desak-desakan. Wir brauchen uns nicht in einzelne Bänke zwängen. Satu-satunya negara di dunia Das einzige Land auf der Welt, yang mempunyai begitu banyak Alkitab dalam bahasa beda-beda itu cuma Indonesia. das so viele Übersetzungen hat, ist Indonesien von der Bibel. Yang belum tahu supaya tahu. Das nur so FYI. Untuk Papua, Für Papua selbst, ayo harus tahu ya, sekarang Papua sudah jadi 6 provinsi loh, saudara. Papua gibt es jetzt 6 Provinzen. Nah, untuk Papua saja paling dikit ada 600 bahasa. Selbst in Papua gibt es 600 Sprachen. Untuk Kepulauan Maluku ada lebih 200 bahasa. Für die Insel Maluku gibt es über 200 Sprachen. Maka itu UNESCO itu bingung dengan Indonesia. Und die UNESCO ist verwirrt mit Indonesien. Setiap tahun Jedes Jahr ada bahasa yang punah. gibt es eine Sprache, die ausstirbt, Karena gak ada lagi yang mengucapkan. weil sie keiner mehr erschafft oder spricht. Saudara kan kagum kalau saudara ke Papua, Wenn ihr nach Papua kommt, ada satu bahasa yang penggunanya cuma 40 orang. Bayangkan. gibt es eine Sprache, die nur von 40 Leuten gesprochen wird. Seru kalau lihat Indonesia itu, saudara. Es ist sehr spannend, wenn man sich Maka kita das harus bangga jadi orang Indonesia. So sollten wir stolz darauf sein. Tepukan buat Indonesia. Wow, luar biasa. Untuk itu. Nah, sekarang kita belajar. Und jetzt lernen wir. Keluarga Familie adalah satu-satunya yang Tuhan punya di seluruh dunia. ist die eine Sache, die Gott hat auf dieser Welt. Tuhan gak punya yang lain, hanya keluarga. Gott hat nur Familie hier auf dieser Welt. Maka itu lembaga pertama yang dibentuk oleh Tuhan bukan negara, tapi keluarga. Die erste Institution, die Gott gebildet hat, ist nicht eine Nation, sondern eine Familie. Kejadian 1, kejadian 2, In 1. Mose 1 und 2 itu keluarga. spricht es über Familie. Dan sepanjang penulisan Alkitab, Und über die gesamte Bibel hinweg keluarga itu yang paling banyak disebut di Alkitab. wird sehr oft über Familie gesprochen. Begitu saudara membuka kitab Maleakhi, itu kitab terakhir perjanjian lama, Wenn ihr das Buch Malachi öffnet, das letzte Buch im Alten Testament, kalimat terakhir, ayat terakhir, coba lihat Maleakhi 4 ayat 6, schauen wir uns den letzten Vers an in diesem Buch. itu tentang keluarga. Spricht es über Familie. Kalau papa-papa tidak sayang anak-anaknya, Wenn die Eltern ihre Kinder nicht lieben, bukan eltern, vater. auch die Väter, Kalau papa tidak sayang anak-anaknya, wenn die Väter ihre Kinder nicht lieben, maka anak-anak jadi pemberontak. dann werden die Kinder Pemberontak. aufmüpfig, die werden Rebellen, genau. Saya ulangi ya,
Papa yang menyakiti hati anaknya, Väter, die die Herzen ihrer Kinder verletzen, pasti anak-anak jadi pemberontak. so werden diese Kinder Rebellen, Sakit hati mereka. weil sie im Herzen verletzt sind. Ayo kita ingat waktu kita masih kecil. Erinnern wir uns an unsere Kindheit. Mama kita bisa nyakiti kita, bukan? Unsere Mütter können uns verletzen, Papa juga bisa nyakiti kita. so auch unsere Väter, Kalau kita nakal. wenn wir nicht so gut waren. Kalau anak nggak nakal, itu pasti anak sedang sakit. Wenn wir nicht brav waren, dann sind die Kinder sind dann meistens krank gewesen. Betul? Maka itu kalau mama papa bilang, kenapa sih kamu nakal saja? Itu artinya kamu sakit ya. Wenn man nicht brav war und die Eltern fragen, was ist los mit dir, dann warst du wahrscheinlich krank. Nah, ini tercatat di Alkitab juga. Und auch das steht in der Bibel. Waktu mama bisa bersalah kepada kita, nyakiti kita, papa juga, Als Mutter oder Vater uns verletzt, kita lebih cepat, lebih mudah mengampuni siapa? wem hat man dann eher vergeben? Mama atau papa? Mutter oder Vater? Gak usah ragu-ragu, masa lupa. Ihr könnt das doch nicht vergessen haben. Ayo, kita lebih mudah ngampuni mama atau ngampuni papa? Wem vergibt man eher? Mutter oder Vater? Mama. Mutter. Ternyata di hati semua anak Im Herzen jedes Kindes ada suara begini. ist eine Stimme. Mama silakan salah, tapi awas kalau papa. Mama kann Fehler machen, aber Papa nicht. Serius. Das ist mehr. Sekali papa nyakiti anak, itu membekas. Wenn ein Vater sein Kind verletzt, dann ist das gleich eine Narbe. Belum lama saya nolong satu calon dokter. Vor kurzem habe ich einem angehenden Arzt geholfen. Tinggal satu langkah lagi, dia itu lulus doktornya. Er war kurz vor seinem Abschluss. Ada di Belanda Utara, dia orang Indonesia. In Nordholland, er ist Indonesien. Nah, pendeta gereja di mana dia berbakti itu kenal saya. Und der Pastor der Kirche, wo er der Gemeinde ist, kennt mich. Nah, pendetanya akhirnya suruh dia coba kamu cari Pak Daniel Alexander. Und Dia er, pasti tahu penyebabnya. Kenapa tinggal satu langkah ini kamu nggak selesai-selesai? und er hat ihm gesagt, hey, such mal Daniel Alexander, der wird dir helfen. Warum kannst du nicht diesen letzten Schritt in deinem Dia Studium bilang, tun? saya nggak kenal. Und er sagt, ich kenne ihn aber nicht. Akhirnya bisa kontak. Aber letztendlich haben wir zueinander gefunden. Saya ringkas, saya cepatkan dia. Ich fasse zusammen. Ternyata Roh Kudus ingatkan waktu dia masih kelas 4 SD. Der Heilige Geist hat mit mir gesprochen, als dieser Junge in der 4. Klasse war. Dia sekarang sudah mau dokter. Jetzt ist er schon fast Arzt. Suatu hari dia buat kesalahan yang buat papanya marah. Hat er einen Fehler gemacht, dass sein Vater sehr wütend gemacht hat. Dan Roh Kudus ingatkan saya nggak tahu, nggak kenal orang ini. Der Heilige Geist hat zu mir gesprochen, ich kannte diese Person nicht. Waktu dia lagi cerita tentang masa kecilnya, tentang kesulitannya, kenapa dia nggak bisa menyelesaikan doktornya. Als wir über seine Kindheit gesprochen haben, über seine Probleme, warum er seinen Abschluss nicht machen kann, Saya dengar satu kata, monyet. habe ich ein Wort gehört, das war Affe. Oh, saya tahu ini pasti masalah. Und ich wusste, das ist bestimmt ein Problem gewesen. Terus saya tanya, coba ingat, Und ich habe gefragt, erinnere dich mal, umur berapa papamu pernah ngatain kamu monyet? in welchem Alter hat dein Vater dich als Affe beleidigt? Saudara, saya kaget. Dia nangis, Und ich war erschrocken, er hat angefangen zu weinen. tapi marah aja. Aber sein Gesicht war wütend. Terus tangannya genggam begini, saudara. Seine Fäuste fangen an zu zittern. Terus saya peluk dia. Und ich habe ihn umarmt. Atas nama papamu saya minta maaf. Und ich habe gesagt, im Namen deines Vaters bitte ich um Vergebung. Dia teriak, tidak, saya nggak bisa didorong. Und er hat mich weggeschubst und hat gesagt, nein. Wih, saya tahu ini sumber. Und ich wusste, das ist die Quelle. Ampuni papamu. Vergib deinen Vater. Dia sudah meninggal. Aber der Vater war bereits gestorben, Waktu saya lulus SMA. als ich mein Abitur gemacht habe. Itu luka. Aber diese Narbe blieb. Jangan anggap itu perkara kecil. Das ist keine kleine Sache. Cuma satu kata monyet Ein Wort Affe merusak. hat alles zerstört. Silakan baca 1 Tesalonika 2 Wir lesen in 1. Thessaloniker 2, ayat yang ke-10. Bahwa papa itu nggak boleh salah di dalam hidupnya. Anak-anak, mama silakan salah. 1 Tesalonika 2 ayat yang ke-10. Gini ya dalam bahasa Also wir Indonesia. übersetzen mal aus dem Indonesischen. Saya baca
pasal 2, 1 Tesalonika 2 ayat yang ke-10. Kamu adalah saksi, demikian juga Tuhan, betapa saleh, adil dan tak bercacatnya kami berlaku di antara kamu yang percaya. Kamu tahu, bahwa betapa kami seperti Bapa sayang pada anak-anaknya. Terjemahan apa bagusnya? Ada yang bawa bahasa Jerman yang tahu? Sebenarnya, also ihr wisst, wie ich mich um euch gekümmert habe, wie ein Vater. Sama ya. Jadi ada 3 fungsi Papa di ayat 11 1 Tesalonika 2. Es gibt 3 Funktionen vom Vater. Satu, Papa itu hidup takut akan Tuhan. Und zwar die erste ist, der Vater muss ein Leben führen, ehrfürchtig vor Gott. Yang kedua, Papa itu harus adil. Das zweite, der Vater muss gerecht sein. Nah, ini juga Papa harus tahu. Das müssen wir Väter wissen. Ada 3 kesalahan besar seorang Papa kepada anak-anaknya. Es gibt 3 Fehler, die Väter gegenüber ihren Kindern tun. Satu, ingkar janji. Das erste, ihre Versprechen nicht halten. Buat anak-anak, janji Papa itu janji mati. Für Kinder ist das Versprechen der Väter Ja und Amen. 2, ketika Papa nggak nepati janji, Und wenn der Vater sein Versprechen nicht hält, itu anak sakit hati. dann werden die Kinder sehr verletzt sein. Nomor 3, Und das dritte, kalau Papa menyakiti mamanya anak-anak, wenn Väter ihre Frauen, also die Mütter der Kinder verletzen, entah dengan kata-kata, sei es mit Worten, dengan fisik, sei es physisch dan merendahkan mama, oder die Mutter verniedrigen, anak-anak marah. werden die Kinder wütend sein. Ayat ini menolong saya Und dieser Vers hat mir geholfen, untuk menolong banyak kasus dalam kehidupan manusia. vielen Leuten zu helfen in ihrem Leben. Dengarkan kalimat ini. Und wir dieses Satz achten wir. Kalau sampai ada anak-anak waktu masih kecil Wenn Kinder in ihrer Kindheit dalam hati atau dikatakan in dem Herzen oder etwas aussprechen, kalimat ini, wenn sie das sagen, tunggu aku besar. warte nur bis ich groß genug bin. Saudara tahu arti kata itu? Wisst ihr, was das bedeutet? Dendam. Das bedeutet Rache. Dan ini pasti untuk Papa. Und das trifft den Vater. Nah, itu fungsi Papa. Das ist Yang die kata Funktion des dia Vaters. nggak bercacat, mana bahasa Jermannya? Ada kata cuma Ayat ada? Ada? Saya belum menemukan. Angel, bukan. Ayat Itu 12. kan Indonesia ayatnya ayat 11 sudah. Pak Karno. Ayat 11. Oh 10, bukan 11. Oh 10. Oh maaf, saya salah. Wir verhielten uns vorbildlich. Iya, ayat 10 berarti ya. Vorbildlich. Ya. Jadi Papa nggak boleh salah di mata anak-anak. Also die Väter müssen haben ein Vorbildcharakter für Kinder. Izinkan saya mengatakan kalimat ini ya. Lass mich diesen Satz sprechen. Papa yang benar, mama yang benar. Eine gerechte Mutter, ein gerechter Vater, Anak-anaknya pasti akan berkata kalimat ini. dann werden die Kinder Folgendes sagen. Kalau anak itu perempuan, Wenn das Kind eine Tochter ist, pasti sejak kecil sampai dia mau menikah kalimatnya kalimat ini. wird diese wahrscheinlich sagen, Kalau besok aku menikah, wenn ich irgendwann heirate, aku ingin dapat suami kayak papa. dann hätte ich gerne einen Ehemann wie mein Vater. Kalau dia anak lagi, Und für die Söhne, aku besok kalau menikah ingin dapat istri kayak mama. wenn ich irgendwann heirate, möchte ich eine Ehefrau wie meine Mutter. Saya minta maaf. Ich bitte um Vergebung. Kalau ada di antara para student yang ada di Jerman sekarang, di Uni. Unter euch Studenten hier in München, Kalau ada saudara-saudara mengikuti di rumah via online, jemand hier online, saudara nggak pernah bangga pada papa mama. wenn ihr nicht stolz auf eure Eltern, auf eure Väter und Mütter werdet, Saya berdiri atas nama papa mama. dann stehe ich hier Maafkan kami. und sage in ihrem Namen, vergebt uns, Karena di rumah kami nggak memberi contoh. weil wir kein gutes Beispiel gegeben haben. Kami pesan, kami minta. Kami pesan dan kami minta. Unsere Bitte ist es, Jangan lakukan kesalahan kami. macht nicht die gleichen Fehler wie wir, Kalau nanti kalian menikah. wenn ihr eines Tages heiratet. Kita buka 1 Raja-Raja pasal 21. Wir lesen 1. Könige 21. Mama
über die Mütter, Hari ini Muttertag, weil es ist Muttertag. Mother's Day. Ya, kita lihat mulai ayat yang pertama. Vers 1. Misalnya 1 Raja-Raja 21 mulai ayat yang pertama. Ab Vers 1. Nah, saya akan baca dengan cepat. Manasye berumur 12 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 55 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Hepzibah. Zweite Könige. Dua Raja. Ya, satu raja-raja. Oh, sorry, 2 raja-raja. Aduh, terima kasih. Ini saya salah. 2 raja-raja 21. Könige Maaf. 21. Ayat 1. Vers 1. Baca kan? Manasse wurde mit 12 Jahren König und regierte 55 Jahre in Jerusalem. Seine Mutter hieß Hepzibah. Ya. Lanjut. Weiter. Ayat yang ke-19. Vers 19. Amon berumur 22 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 2 tahun lamanya yang memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Mesulemet binti Harus dari Yotba. Amon wurde mit 22 Jahren König und regierte 2 Jahre in Jerusalem. Seine Mutter hieß Mesulemet und war eine Tochter von Harus aus Jotba. Pasal 22 ayat 1. Kapitel 22, Vers 1. Yosia berumur 8 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 31 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Yedida binti Adaya dari Bosra. Josia wurde mit 8 Jahren König und regierte 31 Jahre in Jerusalem. Seine Mutter hieß Jedida und war eine Tochter von Adaya aus Bosra. Pasal 23 ayat 31. Kapitel 23, Vers 31. Yoahas berumur 23 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 3 bulan lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Hamutal binti Yeremia dari Libna. Joahas wurde mit 23 Jahren König und regierte 3 Monate in Jerusalem. Seine Mutter hieß Hamutal und war eine Tochter von Jeremia aus Libna. Ayat 36, masih pasal 23. Vers 36. Yoyakim berumur 25 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 11 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Zibuda binti Pedaya dari Rumah. Joachim wurde mit 25 Jahren König und regierte 11 Jahre in Jerusalem. Seine Mutter hieß Jehuda und war eine Tochter von Pedaya aus Ruma. Pasal 24 ayat 8. Kapitel 24, Vers 8. Yoyakim berumur 18 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 3 bulan lamanya yang memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Nehushta binti Anatan dari Yerusalem. Joachim wurde mit 18 Jahren König und regierte 3 Monate in Jerusalem. Seine Mutter hieß Nehushta und war eine Tochter von Elnatan aus Jerusalem. Lanjut. Weiter. Masih pasal 24 ayat yang ke-18. Vers 18. Sedekia berumur 21 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 11 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Hamutal binti Yeremia dari Libna. Zedekia wurde mit 21 Jahren König, regierte 11 Jahre in Jerusalem. Seine Mutter hieß Hamutal und war eine Tochter von Jeremia aus Libna. Nah, mulai hari ini semua kita yang belajar Alkitab, Ab heute alle die wir die Bibel studieren, baca dengan cara saya membaca tadi. liest es so, wie ich es gelesen habe. Setiap pemimpin Jeder Anführer yang tertulis in der Bibel, disebut siapanya? wie wurde er benannt? Ibunya. Wer wurde benannt? Seine Mutter wurde benannt. Ibunya. Seine Mutter. Nah, saudara nanti baca dari semua pemimpin itu, Und ihr könnt nachher lesen von all diesen Anführern. ada yang baik tapi ada yang jahat. Gab es gute, aber auch sehr böse. Berarti pengaruh siapa? Wessen Einfluss war das dann? Sampai seorang anak umur 7 tahun, Bis ein Kind 7 Jahre alt ist, 100% itu pengaruh mama. hat es 100% Einfluss von der Mutter. Setelah anak umur belasan tahun, Sobald die Kinder in ihre belasan tahun über 10 remaja, Jahre kommen, in ihre Jugendjahre, itu papa. haben sie Einfluss vom Vater. Jadi papa dan mama ini Vater und Mutter punya pengaruh luar biasa untuk generasi berikut. haben also einen außergewöhnlichen Einfluss auf die nächste Generation. Jadi mulai hari ini kalau saudara melihat para pemimpin,
Und wenn ihr heute Anführer seid, Ya, lihat orang tuanya dulu. schaut erst auf ihre Eltern. Ketika saudara punya kanselir Merkel, ya, Merkel. Ya, waktu itu. Ja, ja. Saudara lihat sejarahnya, papanya pendeta. Bei Merkel war es so, dass der Vater ein Pfarrer, ein Pastor war. Dan ada beberapa kebijaksanaan Jerman dia ambil karena dia ingat apa yang orang tuanya ajarkan pada dia. Und einige Entscheidungen hat sie in Weisheit getroffen von dem, was ihre Eltern ihr beigebracht haben. Barack Obama contohnya. Bei Barack Obama. Umur 8 tahun dia terpisah dari mama kandung dan ayah tiri di Indonesia. Wurde er quasi getrennt von seiner Mutter und seinem Stiefvater in Indonesien. Ikut neneknya. Ist zu seiner Oma gezogen. Nah, pengaruh neneknya ini seperti pengaruh mama buat Barack Obama. Und für Barack Obama war der Einfluss der Großmutter wie der einer Mutter. Zaman Obama masih SD di Amerika masih ada politik apartheid yang hitam putih sadis sekali itu. Als Obama in die Schule gegangen ist, gab es noch eine sehr starke Trennung zwischen Schwarz und Weiß. Waktu itu Obama nggak bisa bahasa Inggris karena sudah 4 tahun di Indonesia. Obama konnte vielleicht nicht so gut Englisch, weil er war ja in Indonesien vorher. Oma yang ngantar dia ke sekolah Und die Großmutter hat ihn zur Schule gebracht. sudah nggak bisa bahasa Inggris. Konnte kaum Englisch. Orang-orang kulit putih nyebut Obama monyet. Dass die meisten Obama einen Affen Saya genannt. baca biografinya itu. Ich habe seine Biografie gelesen. Tapi tiap kali pulang sekolah Obama kecil nangis. Aber als Obama nach Hause kam, Neneknya mau bacakan firman Tuhan, ampuni mereka. Weiter Ampuni mereka. hat die Großmutter nur gelesen aus der Bibel, vergib ihm und vergib ihm. Nah, saya tanya, Ich frage, kalau Obama tidak diasuh oleh seorang nenek yang ibu ya karena dia nggak punya mama, yang menerapkan, menyampaikan kebenaran, jangan menyakitin orang, jangan benci orang, kira-kira Obama bisa jadi presiden Amerika nggak? stell dir vor, hätte Obama nicht diesen Einfluss gehabt von seiner Großmutter, die gesagt hat, vergib Leuten, sei nicht wütend, hätte er dann Präsident werden können? Sejak kecil dia akan dendam pada orang kulit putih. Er hätte von Kindheit auf eine Rachsucht Ja, gehabt. dendamnya itu dia akan jadi brutal dan jadi kriminal. Und er hätte brutaler werden können und kriminell. Tapi dia tidak melakukan itu Aber er tat das nicht. karena pengaruh firman dari omanya Weil er den Einfluss durch das Wort Gottes von seiner Großmutter yang hatte, adalah wakil mama. die stellvertretend für die Mutter war. Nah, sekarang saya tanya ini. Und jetzt frage ich nochmal. Siapa yang percaya bahwa anak-anak itu punya karakter ini, karakter itu nurun dari papa mama? Betul atau salah? Wer von euch glaubt, dass die Charakter von Kindern auch weitergegeben werden können von Vater und Mutter? Jawab. Glaubt ihr daran? Ja oder nein? Salah. Falsch. Nein. Saya buktikan. Ich gebe euch den Beweis. Coba saudara yang berasal dari keluarga yang kakak adik lebih dari 2. Wenn ihr aus einer Familie kommt, wo es mehr als 2 Kinder gibt, Kalau lebih cuma 2, ya kalau nggak mama ya papanya akan begitu. Tapi lebih dari 2, wenn es 2 Kinder gibt, 4, 5 misalnya. 4 oder 5, Apakah kakak beradik ini karakternya sama dari papa mamanya? haben diese 5 Kinder nur die Charakterzüge von Vater und Mutter? Lah, kenapa dia jawabnya begitu tadi? Warum sagt man nein? Ternyata karakter itu tidak diturunkan dari papa mama. Charakter wird nicht weitergegeben von Vater und Mutter. Saya sudah diskusi dengan banyak psikolog. Ich habe mit vielen Psychologen darüber diskutiert. Dan mereka menyetujui ketika saya buka Alkitab, Und sie stimmten mir zu, als ich die Bibel geöffnet habe. ternyata tidak ada buku pengetahuan apapun di dunia Und es gibt tatsächlich kein anderes wissenschaftliches Buch, yang bisa menyebutkan bahwa karakter anak itu tergantung suasana ibu waktu mengandung dia. das besagt, dass der Charakter von den Kindern abhängt von der Schwangerschaftszeit. Jadi suasana hati mama waktu mengandung anak itu yang diserap oleh anaknya. Wie sich also der Mutter gefühlt hat, während sie schwanger war mit dem Kind, das ist das, was die Kinder aufnehmen. Sayang waktunya saya nggak akan bisa membukakan semua ayat-ayat itu. Es schade, ich kann jetzt nicht alle Verse hier öffnen.
Tapi kalau saudara mau tanya, bisa kontak saya, ada nomor handphone saya, WA, silakan tanya, email. Saya akan diskusi dengan saudara. Aber ihr könnt mich gerne kontaktieren, wenn ihr meine Handynummer wollt. Wir können gerne darüber sprechen. Para psikolog dibuat kagum dengan tulisan yang ada di Bibel kita ini. Und Psychologen werden verwundert durch das, was die Bibel schreibt. Saya percepat ya. Und ich gehe ein bisschen voran. Ibu ini mengandung anak pertama. Die Mutter trägt das erste Kind in sich. Dan ini cucu pertama buat oma opa dari papa mama. Und das ist jetzt der erste Enkel. Wah, jadi ibu ini disayang suaminya, disayang mertuanya, disayang orang tuanya. Karena ini cucu pertama, anak pertama. Und diese Mutter wird geliebt von ihrem Ehemann, von ihren Schwiegereltern, von ihren Eltern. Das ist das erste Enkel. Yakinkan dia nanti akan lahir jadi anak yang sanguin, ceria, sukacita, ramai. Ihr könnt sehen, dass dieses Kind, wenn es geboren wird, das ist ein sehr aktives, sehr fröhliches Kind sein. Hamil anak kedua. Das zweite Kind. Masalah terjadi di keluarga. Es gibt Probleme in der Familie. Ibu pendarahan berat. Die Mutter hat schwere Blutung. Harus istirahat total. Hat Bettruhe. Suami kehilangan kerjaan. Der Vater hat vielleicht den Job verloren. Mertua menyalahkan dia. Und die Schwiegereltern beschuldigen die Mutter. Maka selama ibu ini mengandung, dia penuh dengan tekanan. Während die Mutter das Kind in sich trug, war sie voller Druck. Saya persingkat ini ya. Maka akan lahir anak yang melankolis. Dann wird ein melancholisches Kind geboren. Pemurung. Jemand, der in sich Suka menyendiri. Der gerne allein ist. Gak suka rame-rame. Nicht gerne in einer Menge ist. Beda dengan kakaknya. Anders als vielleicht das Großgeschwister. Saudara, ini yang terjadi. Das geschieht. 3 minggu lalu saya masih di Amerika. Vor drei Wochen war ich noch in Amerika. Saya nginap di satu keluarga yang baru saya kenal. Ich habe übernachtet bei einer Familie, die ich erst kennengelernt habe. Anaknya 2 laki-laki. Sie haben 2 Söhne. Yang pertama umur 8 tahun. Der erste 8 Jahre alt. Yang kecil umur 3 tahun. Der kleine 3. Wah, perbedaan karakternya nyata sekali. Und der Charakter war wie Tag und Nacht. Anak nomor 2 itu ramah. Der erste Sohn, der war sehr höflich. Ya. Diajak kemana saja, wah, kalau ketemu orang nyapanya, wah. Wo auch immer man ihn hingebracht hat, der war sehr höflich, hat Leute begrüßt. Saya diajak makan ke restoran. Wir sind ins Restaurant gegangen. Udah semua kelnernya disapa, semua mejanya disapa. Apa kabar? Hat dieser Sohn gesagt, hallo, und haben alle begrüßt. Tapi anak nomor 1 pemurung. Aber das zweite Kind war sehr ruhig. Nggak mau ikut-ikut. Wollte nicht unbedingt mitkommen. Baca buku, lihat HP. Schaut lieber aufs Handy oder liest Bücher. Hari kedua saya nggak tahan untuk bicara pada orang tua. Und am zweiten Tag musste ich mit den Eltern sprechen. Saya sampaikan. Und ich habe ihm gesagt, Waktu istrimu hamil anak pertama, als du mit dem ersten Kind schwanger warst, kalian mengalami kesusahan, penderitaan. habt ihr vielleicht Schwierigkeiten erlebt? Kaget dia. Kaget. Mengalami penderitaan, mengalami kesulitan ekonomi. Ja, also hatten sie Probleme. Kaget dia. Sie waren erschüttert. Dan memang betul. Und es war tatsächlich so. Waktu itu kami sulit sekali. Sie hatten eine schwere Zeit. Istri saya penuh ketakutan. Nanti bagaimana kalau anak ini lahir, uang dari mana? Meine Frau war voller Sorgen. Woher kommt das Geld, wenn das Kind geboren wird? Nah, itu terserap oleh hati anak. Und das Dan hat terserap. aufgezogen in das Kind hinein. Nah, anak kedua hamil, mereka sudah pindah ke Amerika. Okay, andersrum. Also als das zweite Kind geboren wurde, waren sie in Amerika. Suasana sudah berubah. Die Situation hat sich verändert. Mereka dua sudah dapat kerjaan yang bagus. Sie hatten eine gute Arbeit. Maka itu hati mama ini ceria, sukacita. Und die Mutter war sehr fröhlich. Nah, mereka kaget kok ada penemuan seperti itu. Und sie haben sich über diese Erkenntnis gewundert. Kita baru baca. Wir haben es gelesen. Pemimpin ini, pemimpin itu. Alkitab menulis ibunya. Als über diesen Anführer in der Bibel gesprochen wurde, wurden immer die Mütter erwähnt. Ini pengaruh penting. Es ist ein wichtiger Einfluss. Lalu bagaimana
kalau ada di antara kita, maaf, sudah terlanjur anak sudah besar. Dan itu betul, anak kita ngalami seperti itu. Was machen wir jetzt, wenn unsere Kinder jetzt schon groß sind und das erlebt haben? Jangan takut. Habt doch keine Angst. Kita buka 2 Korintus 5 ayat 17. Wir öffnen 2. Korinther 5, Vers 17. Dahsyat Bapa kita di surga. Unser Gott im Himmel ist außergewöhnlich. Yuk, silakan dibaca, langsung baca Jerman aja. Wir lesen auf 2 Deutsch. Korintus 5 ayat 17. 2. Korinther 5, Vers 17. Gehört also jemand zu Christus, dann ist er ein neuer Mensch. Neuer Mensch. Ya, neuer Mensch. Atau manusia baru. Terus. Neuer Mensch. Was vorher war, ist vergangen. Etwas völlig Neues hat begonnen. Amin. Siapa saja yang di dalam Kristus, dia adalah manusia baru. Bahasa Jerman yang lebih bagus. Bukan ciptaan baru, manusia baru, neuer Mensch. Yang lama sudah lewat, yang baru sudah datang. Itu di dalam Kristus. In Christus. Jadi serusak apa karakter seseorang, Egal wie zerstört vielleicht der Charakter von jemandem ist. begitu orang ini percaya Tuhan Yesus, masuk dalam hidup Tuhan Yesus, Sobald diese Person Christus annimmt in seinem Leben, dia ciptaan yang baru. dann ist er ein neuer Mensch. Dan ini yang dipakai oleh semua pabrik di dunia, apalagi di Jerman. Und dieses Prinzip wird von vielen Fabriken auch in Deutschland verwendet. Ya, Jerman dikenal oleh dunia sebagai negara yang sangat safety, betul enggak? Man kennt Deutschland als eine sehr sichere Nation. Nah, begitu ada kesalahan dari produk, Wenn ein Produkt einen Fehler hat, apa saja, was auch immer das ist, maka perusahaan harus menarik semua produk itu. dann werden diese Produkte alle eingezogen. Dan tanggung jawabnya luar biasa. Yang sudah beli tiba-tiba, Und die Verantwortung ist groß, denn die Geräte werden ersetzt. nanti prinsip ini saudara. Versteht ihr dieses Prinzip? Nah, seperti itu. So Semua manusia yang diciptakan oleh Tuhan, alle Menschen, die von Gott geschaffen sind, kalau ada kerusakan di dalam karakternya, wenn es eine Fehler gab oder eine Fehlfunktion in ihrem Charakter, Tuhan sanggup memperbaiki. dann kann Gott das wieder herrichten. Di dalam Kristus semua manusia baru. In Christus sind alle Menschen neu. Satu kali kembali saya nginap di suatu keluarga. Zurück, ich war wieder übernachtet bei einer Familie. Maka punya 3 anak laki semua. Die hatten 3 Kinder, alles Söhne. Anak pertama ini disayang betul oleh papanya. Der erste Sohn wurde sehr geliebt von seinem Vater. Selama dia hidup gak pernah papanya nyakiti, nyubit, mukul juga tidak. Dieser Sohn wurde nie verletzt vom Vater. Tapi dia itu merasa, kenapa aku gak bisa dekat dengan papa? Aber der Sohn spürte nur, warum habe ich keine besondere Nähe zum Vater? Nah, buat saya ini kasus yang unik. Für mich etwas ungewöhnlich. Sampai saya tanya berkali-kali ke papa dan mamanya, betul gak bahwa papa itu sayang dia? Betul. Ich habe die Eltern gefragt, liebst du dein Kind wirklich so sehr? Ja. Lalu mamanya itu cerita, Und dann erzählte er meine Mutter, waktu dia masih kecil, masih baby, als der Sohn noch ein Kind war, ein Baby, kalau dia lagi tidur nyenyak, papanya masuk ke kamarnya, dia bisa bangun dan menjerit. als das Kind geschlafen hat und der Vater ins Zimmer kam, wachte das Baby auf und fing an zu schreien. Kalau papanya lagi, saya dia mau digendong, anak ini berontak. Wenn der Vater wollte, das Kind tragen wollte, hat das Kind sich gewehrt. Tapi kenapa? Aber warum? Ya, akhirnya Roh Kudus ingatkan. Der Heilige Geist hat mich erinnert. Coba saya tanya ke mamanya, Ich habe die Mutter gefragt, waktu kamu hamil anak ini, als du mit dem Kind schwanger warst, ada nggak terjadi sesuatu ist nicht etwas passiert dengan suamimu? zwischen dir und deinem Mann? Istrinya bilang, aduh, dia itu suami yang baik dan penuh pengertian. Die Frau sagte nur, er ist ein wunderbarer Ehemann, voller Verständnis. Seingat saya kami menikah sampai sekian banyak tahun, nggak pernah dia nyakiti apalagi berkata kasar. Solange ich mich erinnere, kann ich mich nicht daran erinnern, dass er mich verletzt hat. Tapi kenapa ini anak bisa? Dia sayang papanya, tapi dia nggak bisa. Aber was ist mit diesem Kind? Er liebt so seinen Vater, aber konnte keine gewisse Nähe spüren. Saya minta Roh Kudus mengingatkan si mama ini. Und ich habe den Heiligen Geist gebeten, die Mutter zu erinnern. Coba kamu ingat kandungan bulan pertama, kandungan bulan kedua.
bulan ketiga ada apa? Erinnere dich an die erste, zweite, dritte Monat der Schwangerschaft. Was war da? Tiba-tiba istrinya bilang, ada satu kejadian waktu kandungan umur 2 bulan. Und die Frau sagte dann, ja, im zweiten Monat, da war was. Tapi istri ini berkata, nggak mungkin lah gara-gara itu. Aber die sagte, das kann doch nicht sein, dass es daher kam. Coba kamu cerita. Ich habe gesagt, erzähl mal. Nah, waktu kandungan 2 bulan, suaminya dapat promosi untuk di training di Jerman. Saat perusahaan di mana dia kerja. Dan trainingnya 7 bulan. Im zweiten Monat hatte der Mann ein Trainingsprogramm bekommen in Deutschland für 7 Monate. Wah, waktu dengar ini suami istri itu senang dan bahagia sekali. Als sie das gehört haben, waren sie sehr glücklich. Berarti fasilitasnya pun akan tambah dan cocok untuk keperluan anak ini kalau lahir. Das bedeutet auch, dass Gott eigentlich was Gutes vorbereitet hat für die Zeit, wenn das Kind geboren wird. Tapi tiba-tiba ketika istri ingat 7 bulan di training, Aber als sie darüber nachgedacht, die 7 Monate in dem Training, dia ngandung berapa bulan waktu itu? wie lange ist man in der Schwangerschaft? Wie lange war sie in der Schwangerschaft? 2 Monate. Pikiran jahat masuk. Wah, berarti waktu aku melahirkan dia nggak di sini. Und dann kam natürlich der erste Gedanke, das heißt, wenn ich mein Kind gebäre, dann ist mein Mann nicht da. Maka timbul pikiran jahat buat si istri ini. Und es tauchten dann schlechte Gedanken auf. Wah, enak aja dia di Jerman. Aku setengah mati nanti melahirkan, nggak ada yang nungguin. Und dann kamen die Gedanken wie zum Beispiel, er hat es gut in Deutschland, aber ich muss mich um das Kind kümmern. Saudara, tapi setelah itu berapa saat dia nggak ingat itu lagi. Aber eine kurze Weile später hat sie sich nicht mehr daran erinnert. Karena suaminya memang sayang dia. Denn ihr Mann liebt sie wirklich. Dan betul suaminya berangkat ke Jerman 7 bulan. Und der Mann war dann wirklich 7 Monate in Deutschland. Tapi puji Tuhan perusahaannya mengizinkan sebelum kelahiran anaknya suaminya boleh pulang. Aber die Firma hat ihm dann gewährt, nach Hause zu kommen, bevor das Kind geboren wurde. Gak ada masalah, bukan? Eigentlich kein Problem, ne? Tapi sedikit perasaan dia gak suka suaminya Aber dieses kleinste Gefühl itu diserap oleh anaknya. hat das Kind aufgesogen. Nah, ketika ini terbuka, Als das dann ans Licht ya kam, terbuka ya penyebabnya. Saya melihat anak ini reaksi pertamanya luar biasa. habe ich gesehen, die Reaktion von dem Kind, das war außergewöhnlich. Anaknya seumur 14 tahun waktu diselesaikan ini. Das Kind war 14 Jahre alt zu dem Zeitpunkt. Langsung dia berdiri, dia peluk papanya. Er ist aufgestanden, hat seinen Vater umarmt. Pas sekarang saya tahu kenapa saya gak suka papa. Gara-gara mama mikir yang jahat tentang papa. Und hat gesagt, ich kann verstehen, woher das kommt. Das kommt, weil meine Mutter schlecht gedacht hat damals. Saya memaafkan papa. Und der Sohn hat gesagt, ich vergebe dir. Lalu si mama kaget juga. Und die Mutter war überrascht, Karena selama itu dia gak merasa hal itu salah. weil sie nicht gedacht hat, dass das etwas Falsches ist. Akhirnya kami berempat saling mendoakan. Aduh, luar biasa. Und dann haben wir füreinander gebetet, außergewöhnlich. Nah, ini pengaruh mama. Der Einfluss der Mutter. Maka itu yang sedang hamil, jaga diri saudara. Für die, die schwanger sind, achtet auf euch. Karena apa suasana hati mama yang sedang hamil, Was in eurem Herzen ist, während ihr schwanger seid. itu yang akan menjadi karakter anak itu. Das wird zum Charakter des Kindes. Masih ingat ketika Maria baru hamil oleh kuasa Roh Kudus? Wisst ihr, als Maria gerade schwanger wurde mit dem Heiligen Geist seines Geistes, Lalu Maria pergi kunjungi Elisabeth yang hamil, Yohanes Pembaptis. Masih ingat? Maria zu Elisabeth gegangen ist, die gerade mit Johannes dem Täufer schwanger war. Coba kita lihat, tolong bantu saya. Itu Lukas berapa ya? Yang di Zoom, Jason tolong lihat ayatnya. Lukas 1 atau Lukas 2 ya? In Lukas 1 und Lukas 2. Ketika Maria sampai ke rumah Elisabeth dan Elisabeth mengandung 6 bulan, Als Maria bei Elisabeth ankam, die 6 Monate schwanger war, nggak bisa ditulis di situ. Lalu dikatakan kandungan Elisabeth melonjak kegirangan. da hieß es dann, dass das Kind Lukas berapa? im Bauch von Elisabeth aufgesprungen ist. Dua ayat satu. Lukas berapa? Atau 2. Lukas 2. Yang ayat Situ satu. Di situ Ayat satu. Ayat satu. Oh, Lukas 1. Kok pindah lagi? ya bukan. Ayat berapa? 1 ayat 41. Terima kasih. Lukas 1 ayat 41. Lukas 1. Ini hebatnya Alkitab menuliskan kebenaran ini. Langsung
Kalau baca bahasa Jermannya. Als Elisabeth Marias Stimme hörte, bewegte sich das Kind. Stimme hörte, ya. Jadi Elisabeth mendengar suara, ya. Elisabeth hörte die Stimme. Ya. Und das Kind bewegte sich lebhaft. Wow. Anak dalam kandungan sudah mendengar apa saja dari luar. Selbst das Kind in der Schwangerschaft hört, was draußen passiert. Anak dalam kandungan sudah bisa menyerap suasana hati mama. Kinder im Bauch können das aufsaugen, was im Herzen der Mutter ist. Jadi bayi Yohanes Pembaptis sudah kontak dengan bayi Yesus di dalam kandungan Maria. So hatte Johannes der Täufer mit Jesus im Bauch von Maria bereits eine Verbindung. Enggak ada buku lain di dunia yang pernah menulis hebatnya bayi dalam kandungan kecuali Alkitab. Es gibt kein Buch in der Welt, das etwas so beschreibt wie die Bibel. Jadi jangan anggap remeh mama-mama yang mengandung. Also vernachlässigt nicht die Mütter, die schwanger sind. Bagaimanapun suasana hati mama yang mengandung, Was auch immer ihr fühlt, baik maupun tidak baik, gut oder nicht gut, anak itu menyerap. wird das Kind auch so. Sampai hari ini belum ada dunia kedokteran bisa menemukan penyebabnya. Bis heute kann die Wissenschaft noch nicht erklären, warum. Kalau ada ibu mengandung bayi itu perempuan, Wenn eine Mutter mit einer Tochter schwanger ist, tapi keluarga ingin anak lagi, aber die Familie einen Sohn möchte, opa oma juga ingin cucu lagi. Opa Oma auch einen Sohn möchte, Padahal Tuhan menetapkan ini perempuan. aber Gott gesagt hat, das ist eine Tochter, Ini yang luar biasa, saudara. was etwas Außergewöhnliches. Ternyata keinginan orang tua yang salah itu bisa merusak karakter anak sejak dalam kandungan. Können die Wünsche der Eltern den Charakter von einem Kind zerstören, noch in der Schwangerschaft. Kromosom bisa berubah, Chromosomen können sich verändern. sehingga anak perempuan ini jadi tomboy. Dass diese Tochter Jungenzüge hat. Begitu pula sebaliknya. Und genauso andersrum. Kalau kandungan ini tertetapkan laki-laki, Wenn Gott sagt, es ist ein Sohn, tapi karena ada keinginan yang salah dari papa mama, aber man einen falschen Wunsch hat, ingin anak perempuan, eine Tochter haben zu wollen, karakter bisa berubah. dann ändert sich der Charakter. Nah, saya sudah konsultasi kepada banyak dokter kandungan, dokter ahli genetika. Mereka juga menyetujui bahwa perubahan kejiwaan anak itu memang karena pengaruh orang tua. Und ich habe mit vielen Wissenschaftlern darüber gesprochen und es ist tatsächlich so, dass die Seele sich ändert, je nachdem, was die Eltern sich gewünscht haben in der Schwangerschaft. Tapi sampai hari ini belum ada penelitian kenapa bisa mempengaruhi kromosom karakter anak dalam kandungan hanya karena keinginan yang beda dengan Tuhan. Aber es kann noch nicht wissenschaftlich bewiesen werden. Seru ya kalau lihat ini. Alkitab itu luar biasa. Die Bibel ist außergewöhnlich. Coba cari yang punya internet. Di Amerika ada seorang namanya Billy Williger. Dia belum lama meninggal. Dia ini punya 24 personality. Es gab in Amerika einen Mann, der hieß Billy Williger, der hatte 24. Saya nggak tahu bahasa Jermannya, kalau bahasa Indonesia 24 wajah Billy. Coba cari. Buku ini pernah diterbitkan dalam bahasa Indonesia tahun 2005. Und es gab ein Buch über ihn, geschrieben 2005. 2005, tapi nggak terbit lagi karena nggak laku. Padahal buku bagus, mengerikan. Es war ein sehr beängstigendes Buch, aber interessant. Waktu buku itu terbit, saya beli banyak, saya kasih kepada calon-calon mahasiswa psikologi Und ich habe es Indonesia untuk membaca. an viele Psychologen oder Psychologen in der Ausbildung gegeben, dass sie es lesen. Dan sudah ada dalam bahasa Jermannya. Ketemu? Aber es gibt es auch auf Deutsch. 24 baca Biblia. Ya, bahasa Jermannya apa? Cari sudah. Ini buku luar biasa. Ini kisah nyata. Das ist eine wahre Geschichte. Billy ini ditangkap Billy wurde entführt, setelah bertahun-tahun buat masalah nggak ketangkap. beziehungsweise er wurde nicht gefasst, Dia nach 3 Jahren.
Dia memperkosa mahasiswi di beberapa kampus, di beberapa negara bagian. Er hat viele Studentinnen vergewaltigt in vielen Staaten. Dia juga memperkosa mahasiswa pria. Auch Studenten. Dia juga memperkosa anak kecil, pedofil. Auch Kinder. Pokoknya kacau. Kacau. Polisi nggak tahu ini siapa pelakunya. Und die Polizei konnte nicht rausfinden, wer das war. Akhirnya memang polisi hebat, Billy ketangkap. Und dann wurde er aber doch gefasst. Ketika dia disidang diadili, Als er dann vor Gericht stand, masalah baru muncul. kam ein neues Problem vor. Di pengadilan dia buat kacau, saudara. Und im Gericht hat er ein Chaos veranstaltet. Tiba-tiba nangis, Plötzlich weinte er, tiba-tiba lari ke bawah meja hakim, plötzlich lief er unter den Tisch des tiba-tiba Richters, dia bisa bahasa Rusia. plötzlich sprach er Russisch. Wah, jadi pengadilan bingung. Dikira main-main. Und die Richter haben sich gedacht, was macht er? Dia digebukin, saudara, karena bikin ulah. Und Dipukulin. er wurde geschlagen. Ya ternyata polisi harus nangkap. Sie mussten ihn Karena bikin irgendwie kacau fassen. di pengadilan. Ternyata ada seorang psikolog hebat dari New York Da kam ein Psychologe aus New York, yang ngikuti persidangan itu. der dieses Gerichtsverfahren verfolgt hat Lalu psikolog ini minta kepada pemerintah federal, und hat dann darum gebeten, anak ini harus ditangani khusus. dass diese Person besonders behandelt werden muss. Tapi izinkan dia tinggal di rumah saya. Aber dia lasst ihn- bisa taruh sini. Lass ihn bei mir wohnen. Wah, terima kasih. Kalau dikasih minum bisa kokainya lebih lama. Dann das Getränk, wenn Terima ihr kasih ya, Getränk hebat haben, sekali. kann man noch länger kriegen. Wah, pemerintah federal nggak izinkan orang kayak begini tinggal serumah dengan psikolog ini. Aber die Richterschaft hat natürlich gesagt, nee, du kannst nicht bei dir wohnen. Ada coba cari. Akhir apa? Apakah di sini kan kamu baca supaya kalau Roden yang baca bisa salah-salah. Oh, Karlo yang baca. Die das belegen einen Bericht. Betul? Bisa cari ya di Google. Ini kisah nyata, sudah. Das ist eine wahre Geschichte. Akhirnya diizinkan untuk tinggal di rumah psikolog ini, tapi diawasi CCTV, dijaga polisi supaya Billy nggak macam-macam. Und dann wurden Kameras installiert, dass er losgeht. Selama sekian bulan, Nach einigen Monaten profesor ini nggak ngapa-ngapain Billy, hat der Professor nichts gemacht mit Billy. membebaskan Billy untuk menyatakan siapa dirinya. Hat ihn einfach sein Leben leben lassen, damit man erfährt, wer er ist. Psikolog nulis, Der Psychologe hat das beobachtet akhirnya ketemu 24 kepribadian. und hat dann eine 24 Persönlichkeiten bei ihm festgestellt. Ditunggu lagi berapa saat, nggak muncul yang ke-25. Man hat gewartet, es tauchte keine 25 auf. Bayangkan Billy ini bisa melukis dengan 3 aliran. Billy konnte zeigen in 3 verschiedenen Arten. Dan ini nggak mungkin terjadi pada manusia normal. Das hätte bei einem Mann nicht passieren können. Orang hanya bisa melukis ya satu aliran. Man zeichnet mit einem Stil, mit seinem eigenen Stil. Mau abstrak, mau surrealis atau apa, harus satu. Ein Stil. Tapi Billy ini bisa 3. Und Billy hatte 3 Stile. Hanya Alkitab yang bisa menjawab. Und die Bibel konnte eine Antwort darauf geben. Ini bagian terakhir. Das ist der letzte Mal. Begitu setelah saudara dengar firman ini dan baca buku tentang Billy Milligan, Wenn ihr das Wort Gottes hört und dieses Buch liest, betapa hebatnya kitab suci kita ini. dann werdet ihr sagen, wie außergewöhnlich ist unsere Bibel. Menikah harus 1 orang, nggak boleh ganti-ganti. Menikah Wenn man harus heiratet, 1 orang, nggak boleh heiratet ganti. man nur eine Person, nicht mehrere. 1 Korintus 6 1. Korinther 6, ya, ayat yang ke-17. Vers 17. 1 Korintus 6 ayat 17. 1. Korinther 6, Vers 17. Ya. Wenn ihr dagegen in enger Verbindung mit dem Herrn lebt, werdet ihr mit ihm eins sein durch seinen Geist. Kalau kita sebagai gereja mengikatkan diri kepada Tuhan, bahasa Jermannya apa? Tadi kan In enger Verbindung. enger verbindung dengan Tuhan, Wenn wir mit enger Verbindung mit Gott sind, maka kita menjadi satu roh. wenn wir ein Geist, Saya pakai kata berseroh. ein Geist. Ya. Maaf, dalam bahasa Indonesia ada kata hubungan kerja itu bersetubuh. Masih ingat kata itu? Loh, saya tanya, masih ingat gak? Ya, itu untuk suami istri bersetubuh.
in der Bibel heißt es auch, dass zwischen Mann und Frau eins werden. Kalau dengan Tuhan berseroh. Mit dem Gott wird man ein Geist. Ayat 18. Vers 18. Baca bahasa Jermannya. Hütet euch vor jeder verbotenen sexuellen Beziehung, denn mit keiner anderen Sünde vergeht man sich so sehr am eigenen Körper wie mit sexuellen Vielverhalten. Saudara perhatikan eigenen Körper mit seksual Fall, Vielverhalten. Ini yang aneh. Das ist komisch. Kita marah, Wir können wütend sein, kita dendam, wir können rachsüchtig sein, kita benci, wir können Hass haben, kita iri hati, wir können neidisch sein, kita mencuri. wir können stehlen. Itu semua terjadi di luar tubuh kita. Das schadet auch nicht unserem Körper. Hanya satu dosa yang merusak di dalam tubuh. Nur eine Sünde Itu zerstört den Körper. yaitu hubungan seks, bukan yang dengan suami atau istri. Das ist sexuelles Fehlverhalten, wenn man sexuelle Beziehungen nicht mit seinem Ehemann oder Ehefrau hat. Itu yang terjadi di dalam tubuh kita. Das passiert in unserem Körper. Kenapa? Ayat 16. Warum? Vers 16. Ayat 16. Vers 16. Jadi waktu buku Billy 24 Raja Billy terbit, waduh saya sibuk waktu itu. Banyak mahasiswa psikologi diskusi. Saya nggak punya bahan diskusi lain kecuali ayat ini. Und als das Buch von Billy rauskam, gab es viele Diskussionen, die konnten nur aufgrund dieses Verse diskutieren. Ayat 16. Vers 16. Denn wer sich mit einer Hure einlässt, Nah, kata hure saya nggak mau baca. Pokoknya hubungan seks. Karena pelacur zaman sekarang nggak cuma perempuan loh, ada pelacur laki-laki zaman sekarang. genau, also es geht einfach um sexuelle Beziehungen außerhalb der Ehe in diesem Fall. Ya, pokoknya hubungan seks yang bukan suami istri. Ya, lanjut. Der wird ein Leib mit ihr oder ihm. Ist euch das nicht klar? Es heißt ja schon in der Heiligen Schrift von Mann und Frau, die zwei werden eins sein mit Leib und Seele. Ya, eins. Dua orang yang melakukan hubungan seks itu menjadi satu tubuh. Zwei Leute, die eine sexuelle Beziehung haben, die werden ein Leib und eine Seele. Apa itu satu tubuh? Was ist ein Leib? Seperti kita makan roti. Das ist wie wenn wir Brot essen. Ya, kalau kita makan roti atau brötchen atau sejenisnya kuchen atau apa saja, Egal was wir essen. itu pasti minimal terdiri dari 4 bahan. Dann wird das aus 4 Zutaten bestehen mindestens. Mil, tepung, Ja. ya, gula, telur, mentega. Zucker, Butter und Eier. Setelah itu diaduk jadi satu Als das zu einem Teig geformt wird, di oven, in den Ofen gelegt wird, pertanyaannya, bisa nggak telur, tepung, mentega, gula dipisah lagi? kann man dann diese 4 Zutaten wieder auseinander tun? Jawab, bisa nggak? Geht das? Nah, itu hubungan suami istri. Und so ist es beim Ehemann. Dahsyat firman. Außergewöhnlich das Wort Gottes. Suami dengan istri, Ehemann und Ehefrau. ya, nggak apa-apa situ aja, biarin, nggak ganggu. Setiap kali suami istri melakukan hubungan, persetubuhan, Jedes Mal, wenn Ehemann und Ehefrau quasi eins werden, maka hidup suami masuk ke hidup istri masuk ke hidup suami. dann geht das Leben des Mannes in die Frau, das Leben der Frau in den Mann. Wih, ini luar biasa firman. Das ist außergewöhnlich. Artinya, Das bedeutet, maaf ya, saudara jangan saudara tertuduh atau tersinggung atau marah atau apa kalau saya akan buka ayat ini secara jujur. seid nicht beleidigt oder irgendwie angegriffen, wenn ich ehrlich bin. Hanya Alkitab yang menuliskan ini, saudara. Nur die Bibel spricht darüber. Kalau sampai Billy punya 24 kepribadian, Dass wir die 24 Persönlichkeiten hat, saya bagi dengan cepat saja. um es kurz zu machen, Berarti papanya Billy pernah hubungan seks dengan 12 orang lain, kann das heißen, dass der Vater von Billy sexuelle Beziehungen mit 12 anderen Leuten hatte dan mamanya Billy pernah tidur dengan 11 orang lain. und die Mutter von Billy vielleicht mit 11 Leuten vorher sexuelle Beziehungen hatte. Maka itu di dalam tubuh Billy ada 23 kepribadian. So kann es sein, dass in Billy 23 Persönlichkeiten austragen Lalu yang ke-24 ya dari papa mamanya. und die 24. durch die Eltern. Jadi firman ini Dieses Wort
berlaku sampai zaman sekarang. gilt bis heute. Menikah harus dengan satu orang. Eine Ehe ist zwischen einer Person und einer. Tidak ada perceraian. Es gibt keine Spaltung. Maaf. Ini yang merusak. Das zerstört unser Leben. Yang belum menikah, jaga diri kalian. Für die, die noch nicht verheiratet sind, achtet auf euch. Tunggu sampai Tuhan yang memberikan. Wartet, bis Gott es gibt. Roh Kudus akan menolong kita untuk mengerti konsep ini. Der Heilige Geist will uns helfen, dieses Konzept zu verstehen. Lalu bagaimana papa mama yang gak harmonis Wie ist es dann mit Eltern, die nicht in Harmonie leben, akan membuat anak-anaknya penuh penderitaan? die ihre Kinder Penuh penderitaan. voller Leiden haben. Betul begitu? Menderita. Anak-anak akan menderita. Kinder werden leiden. Dengarkan ini ya. Baik buruk hubungan papa mama, Wie gut oder schlecht die Beziehung zwischen den Eltern ist, yang kena dampak pasti anak-anak. Betul atau salah? dann die darunter leiden, die das erleben, werden die Kinder sein. Betul atau salah? Pasti anak-anak. Kinder werden das Ergebnis davon tragen. Jadi komunitas kita dunia ini menjadi apa? Unsere Welt ist dadurch geformt, Tergantung dari rumah. je nachdem, wie es zu Hause ist. Saudara cari di Google nanti Ihr könnt nachher googeln, pidatonya Mother Teresa die Rede von Mutter Teresa awal tahun 80-an in den 80ern di depan PBB, United Nations. vor den United Nations. Tahun 79 bulan November, Mother Teresa dinyatakan menjadi pemenang Nobel Perdamaian Dunia. 79 November hat Mutter Teresa den Friedensnobelpreis bekommen. Lalu 80-an dia diminta pidato di depan PBB. In den 80ern durfte sie vor den United Nations sprechen. Dan pidatonya masih ada sampai hari ini didengar oleh banyak orang. Und das kann man bis heute hören. Singkat, nggak panjang. Das ist kurz, nicht lang. Kita kalau lihat hidup Mother Teresa orang yang tenang, tua, begitu damai, ngomongnya nggak pernah panjang. Sie war sehr ruhig, sie hat nie lang gesprochen. Ini kalimat yang dia ucapkan. Das ist das, was sie gesprochen hat. Hai para pemimpin dunia, Ihr Anführer der Nation, jangan bicara perdamaian dunia di tempat ini. sprecht nicht über Frieden hier in diesem Ort. Kamu masing-masing pulang ke rumah dan buat damai di rumahmu. Jeder von euch geht nach Hause und macht Frieden bei sich zu Hause. Maka dunia akan damai dengan sendiri. So wird die Welt von selber Frieden haben. Betul atau salah? Richtig oder falsch? Di rumah. Zu Hause. Lalu dia akhiri dengan kalimat yang terkenal sampai hari ini. Und sie beendet das mit einem sehr berühmten Satz. Love starts from home. Liebe beginnt zu Hause. Kasih itu dimulai di rumah, Liebe beginnt zu Hause. bukan di Bahnhof, bukan di Flughafen, bukan di mall, bukan di Marienplatz, harus di rumah. Zu Hause. Lalu bagaimana bentuknya? Wie ist die Form? Papa mama selalu saling mengampuni. Vater und Mutter müssen sich immer und immer wieder vergeben. Kalau papa mama selalu saling mengampuni, Wenn sie sich immer wieder vergeben, anak-anak pasti sehat dan jenius. werden die Kinder gesund und klug werden. Karena suasana surga ada di rumah. Weil Himmel quasi im Haus ist. Maka itu kalau ada papa mama kayak Tom and Jerry bertobatan. Wenn also Väter und Mütter sind wie Tom und Jerry, dann bekehrt euch. Tom and Jerry sudah bilang, Tom und Jerry. kejar-kejaran terus tiap hari. Wenn Vater und Mutter nur seit Jahren, dann werden die Kinder nur erschöpft sein. Mau bertobat? Wollt ihr bekehren? Harus. Du musst. Anak-anak nggak perlu barang-barang yang mewah, enggak. Kinder brauchen nicht viele Dinge. Anak-anak hanya perlu papa mama aman dan damai di rumah. Sie brauchen Frieden zu Hause. Hei, kenapa itu? Mau kerja juga? Nggak dicoba. Er möchte auch Frieden. Hai. Halo. Jadi semua dimulai di rumah. Alles beginnt zu Hause. Amin. Amen. Jadi hari ini mama-mama Liebe Mütter, ingin punya anak lagi. wollt ihr noch mal Kinder haben? Saya dengan firman ini Nachdem ihr das Wort gehört habt? supaya lahir anak-anak yang hebat. Kedua
makan oh ya dagang. Kasih makan. Mama itu punya lagi Wollte noch mal Kinder haben, liebe Mütter, nachdem ihr das Wort Gottes gehört habt? Ya, sudah. Das liegt an euch. Hebat bukan? Außergewöhnlich, nicht wahr? Anak-anak yang jauh dari mama kirim WA ke telepon mama ya. Itu di Indonesia. Weit weg von ihrer Mutter sind, schreibt an ihre WhatsApp. Tuhan memberkati kita semua. Suami-suami sayang, bapak-bapak hidup tentunya bersama kita. Oke, Tuhan memberkati kita semuanya. Akhirnya, ya, lanjut. Oh ya, doakan untuk Wir möchten gerne alle Mütter, alle Mütter vorne, komm, para mama berdiri. alle Mütter, Ya, para mama berdiri. nach vorne, Berdiri.